So I wanted to say to you, welcome, and give you a little update. The translation of the series agenda into Thai is going well. We're almost finished with the first three chapters and the first pages of the book. And according to Perry, it's getting near perfect. So then we'll move on to the rest of it. ตอนนี้เราอัปเดตในเรื่องของการแปลหนังสือ The Series เป็นภาษาไทยนะคะในช่วงแรกเราจะมีช่วงด้านช่วงแรกของหนังสือแล้วก็3 บทแรกนะคะตอนนี้คือเราแปลแล้วก็มีการแก้ไขกันใกล้คำว่าสมบูรณ์แบบแล้วใกล้เสร็จในช่วงแรกแล้วนะคะมาอัปเดตให้ฟัง So yeah, that's coming along nicely. It's taken a long time to get it just right, but it'll be worth it. ในช่วงแรกก็คืออาจจะใช้เวลาเล็กน้อยในการปรับแล้วก็เปลี่ยนอะไรต่างๆนะคะแต่ว่ามันคุ้มค่ากับการใช้เวลาแก้ไขตรงนี้ Okay. So now we're going in another direction. Nothing to do with the book. This is a journey outside of Earth's atmosphere. เอาละตอนนี้นะคะเราวางเรื่องหนังสือไว้แล้วเราก็จะไปอีกด้านหนึ่งนะคะออกไปนอกโลกกัน Secondary implants are removed out in the hue, out in the omnipresent space, outside of Earth's negative atmosphere, because there's all kinds of negative things programmed into Earth's atmosphere that doesn't go out there. การ remove secondary implant นะคะเราจะ remove กันในที่สนามพลังงานของฮิวที่นอกโลกนะคะเพราะสนามพลังงานรอบๆโลกของเราเต็มไปด้วยพลังงานลบแต่ก็พลังงานนี้ไม่สามารถออกไปอยู่นอกโลกได้ As you know, or if you don't, secondary implants cannot be removed from anybody on Earth inside the atmosphere of the planet. อย่างที่เราทราบกันนะคะในตัว secondary implant น่ะไม่มีคนบนโลกคนใดนะคะที่สามารถจะเอาออกได้เลยในบรรยากาศของโลกต้องทำกันนอกโลกเท่านั้น This is true, and the reason for this is simple. และนี่คือความจริงนะคะและเหตุผลมันง่ายมาก People on Earth, and that includes everybody on the planet, have subconscious minds that are implanted. So they are not going to be able to remove implants because they're not in the physical body in the first place. เพราะคนบนโลกทุกคนนะคะถูกฝังไว้ด้วย implant ที่จิตใต้สำนึกนะคะดังนั้นเองไม่มีคนบนโลกแม้แต่คนเดียวนะคะที่สามารถจะ remove implant ออกได้เพราะทุกคนยังมี implant อยู่ These are removed from fellow human beings, very advanced, that are not from Earth. They never were born on Earth. They don't have subconscious minds, and they've never been implanted. แต่การเอา implant ออกครั้งนี้นะคะเป็นการเอาออกจาก being ต่างดาวนะคะซึ่งเขาไม่เคยอยู่ไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้และไม่เคยถูกฝังด้วย implant And when we're out in space, as you'll find out, they also have to leave their bodies asleep in a ship and come out with us in order to remove implants from the electromagnetic field that surrounds the Atma, the spherical being you are. It's a field of energy outside of that. เวลาที่มีการเอา remove implant ออกนะคะเราต้องอยู่นอกโลกเพื่อนต่างดาวของเราเขาก็ต้องออกจากร่างกายของเขาแล้วก็มาอยู่ในสนามพลังงานของฮิวเพื่อเอาตัว implant ที่อยู่รอบๆสนามพลังงานของแอตมาออกให้ If you go on Google and Google the electromagnetic field around planet Earth, you'll see this field coming out of the North Pole, going around the planet, coming in the South Pole. Same kind of field of energy surrounds the spherical being you are and around your body as well. ถ้าเราได้เซิร์ชดู Google นะคะเราจะเห็นสนามพลังงานแม่เหล็กของโลกที่อยู่ที่ขั้วเหนือแล้วก็ส่งผ่านเคลื่อนไหวไปที่ขั้วใต้นะคะแล้วก็ส่งไปรอบๆสนามพลังงานรอบแอตมาของเราก็เป็นแบบเดียวกันรวมถึงสนามพลังงานรอบๆร่างกาย I consider you fortunate, and we're fortunate to be able to guide a few people on Earth one on one like we're doing, but we won't be able to do it much longer. ก็บอกว่าน้องนายเป็นคนหนึ่งที่โชคดีนะคะแล้วก็พี่กับสปับเองก็เป็นคนโชคดีที่ได้มีการช่วยไกด์เอาอิมพลานต์ออกให้แบบ1 ต่อ 1แต่เราจะไม่ทำแบบนี้ไปอีกนานนะคะ It's simply a practical issue. If 10,000 people wanted this, there's no way we could do them one on one. It would take us 100 years. So we have to start moving towards group secondary implant journeys. เพราะเราเองไม่สามารถจะ remove implant แบบนี้ให้1 ต่อ 1แบบนี้เป็นหมื่นคนได้นะคะมันใช้เวลาเป็น100 ปีเราจึงต้องเปลี่ยนในการทำงานก็คือต้อง remove ให้เป็นกลุ่ม You are one of the few people that get to have one on one in this journey. A very special attention.
น้องนายเองเป็นคนที่โชคดีหนึ่งในคนโชคดีนะคะที่ได้รับการ remove implant ออกให้แบบตัวต่อตัวแบบนี้ So it was worth it for you to be patient ตรงนั้นเองมันก็คุ้มค่ากับการที่น้องนายอดทนและรอคอย because now we're starting this journey. วันนี้เราเริ่มเจอนี้กันนะคะ When we close our eyes during this journey, this becomes telepathic. As soon as I start recording, we're already on the journey before we even leave Earth. เมื่อเราหลับตานะคะแล้วเรามีการเริ่มออกเจพอสกอตเริ่มบันทึกเนี่ยนะคะเราไม่ได้มีการออกเจอร์นี่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการออกเจอร์นี่กันจริงๆซะอีก This means that the Atma you are, the spherical being, that's the same as what's depicted on the front cover of the Emerald Doorway book, it's what you look like. หมายความว่าแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะนั่นคือลักษณะเป็นเหมือนอยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway The electromagnetic field's made of the hue as well, but it circles around the being so that you can float in this omnipresent power. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าหรือสนามพลังงานของฮิวเช่นกันนะคะที่ทำให้เราสามารถจะเดินทางล่องลอยไปในอวกาศ Considered a much higher knowing, a much higher science than is known on Earth. Many beings from other worlds in the physical universe understand this. ในการรู้ที่มากกว่านี้นะคะหรือนักวิทยาศาสตร์ที่ล้ำมากๆของดาวอื่นนะคะเขารู้จักสนามพลังงานนี้ดีมากกว่าคนบนโลก Implants that keep people terrified to remember who they are and what they knew before they were born are not little chips under the skin. They aren't even in the physical body. implant ที่เราได้ยินกันมานะคะไม่ใช่อย่างที่คนบนโลกเข้าใจว่าถูกฝังไว้ในร่างกายหรือในสมองของเรา Most people on Earth think of who they are as mixing it up. They think they're a physical body and they've got this thing called soul stuffed somewhere. They don't know where it is. This is wrong. คนบนโลกเข้าใจผิดคิดว่าร่างกายเราเป็นตัวตนที่แท้จริงแล้วจิตวิญญาณอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเป็นความเข้าใจผิด What you are, and Perry and myself and other beings that we work with, are Atmas, and we run physical bodies. ตัวตนที่แท้จริงของน้องนายของพี่หรือของสกอตหรือบีอิงอื่นๆที่เข้ามาช่วยเรานะคะทุกคนต่างก็เป็นแอดมาแล้วก็มีร่างกายเพื่อให้แอดมารัน You have always been an Atma, since before the worlds of time and space were even built. เราทุกคนเป็นแอดมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะก่อนที่จะมีการสร้าง lower world So you can imagine now just how much you were made to forget. วันนี้เราจินตนาการออกไหมคะว่าเราลืมอะไรไปตั้งมากมายแค่ไหน Secondary implants and what they are contain torture and death and intimidation, like will eat you if you try to remember, but they're not your experiences, they're artificially implanted. secondary implant นะคะไม่ได้เป็นประสบการณ์ตรงใดๆของเราเลยแต่เป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยของการฆ่าคำขู่ความทรมานต่างๆนะคะและบอกว่าจะกินเราทั้งเป็นแต่ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงของเราเลย This was done in galactic history before you were born here. มันเกิดขึ้นตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบนี้ The beings, the tyrants who did this, the reptilians and little grays and things people have heard about, are no longer doing this, even out in the galaxy. ต่างดาวที่เรารู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็นเกรย์หรือเลปทิเลียนนะคะตอนนี้พวกเขาไม่ได้ทำกันแล้วนะคะเขาหยุดทำแบบนี้แล้ว To bring you up to date, that kind of thing that was being done to people was stopped 25 years ago. สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราบนโลกนะคะที่ถูกฝังอะไรต่างๆมันถูกหยุดไปตั้งแต่25 ปีก่อน But it wasn't stopped by people on Earth. แต่ And การหยุด the few beings that were in bases underground were removed, but not by people on Earth. การหยุดสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้หยุดโดยคนบนโลกนะคะแล้วพวกเขาเองก็ถูกเอาออกไปนอกโลกโดยที่ไม่ได้เอาออกจากคนบนโลก And this was a gift to humanity that was never given to other worlds before in this way. ที่เอาพวกเขาออกนะคะเราถือว่าเป็นของขวัญจากดาวดวงอื่นนะคะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นกับดาวที่ไหนมาก่อน It's taken all this time, 70 years, for leaders of worlds that are classified to start to get the understanding that they are never going to be attacked from space. ใช้เวลาเป็น70 ปีนะคะกว่าที่ Classify เขาจะเข้าใจนะคะว่าพวกเขาจะไม่ได้รับการจู่โจมจากนอกโลกเลย And that's why what we call disclosure has begun in the US this last year. นี่คือทำไมถึงเราบอกว่ามีการ disclosure เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว This means that people are having open interviews from Congress,
NASA classified people, interviewing people that had direct experience with extraterrestrials, and they're talking about it for the first time. วันนี้นะคะเราจะเริ่มเห็นมีการสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นนาซาหรือในรัฐสภารัฐบาลต่างๆนะคะมีการพูดถึงเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเป็นครั้งแรก The reason they need to talk about it now is because they have been told that if they don't disclose fully to the people of this world at a certain point, it will be done for them without their cooperation. เหตุผลที่พวกเขาต้องออกมาพูดหรือเปิดเผยเรื่องนี้นะคะเพราะเขาได้รับการบอกกล่าวจากต่างดาวนะคะให้มาเปิดเผยความจริงทั้งหมดให้กับคนบนโลกรู้ไม่เช่นนั้นแล้วต่างดาวจะเข้ามาทำการเอง This doesn't mean anybody will be harmed on Earth or leaders of countries or religious leaders will be harmed, and none of that will happen. It's just to tell people they're going to start to free this planet from subconscious influences because it's necessary, not just for the people of Earth, but for people that live on other worlds. การที่ต่างดาวจะเข้ามาช่วยนะคะพวกเขาไม่ได้ต้องการเข้ามาควบคุมหรือครอบครองโลกของเรานะคะเขาต้องการช่วยปลดปล่อยโลกของเราให้เป็นอิสระเพื่อโลกของเราเองและดาว No, when you imagine someone that you love and respect, you're grateful they are in your life. It can be a person, a place, or a thing, but it's something that when you visualize it, when you imagine it, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักนะคะไม่ว่าคนสิ่งของหรือสัตว์ต่างๆนะคะแต่สิ่งที่เราคิดและจินตนาการต้องทำให้เรายิ้มได้ This is important because that will automatically open a certain connection through the pineal gland, the center of the brain, to the atma you are, the white core, and then this becomes more of a conscious journey. เป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่เราจะต้องยิ้มได้เพื่อเป็นการเปิดประตูเชื่อมต่อระหว่างต่อมภายเหนียวแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของเราเพื่อจะพาไปสู่การออกเดินทาง Every night, everyone, including you, put your body to sleep. Actually, you put it in a trance where it functions and runs, but you're not there. ทุกคืนนะคะเราต้องทำให้ร่างกายของเราหลับนะคะทำให้ร่างกายทำงานเป็นฟังก์ชันเป็นปกติแล้วเราก็ออกไปมีประสบการณ์ This means you're actually running it from a distance. It's not limited by time and space or light years or anything like that. The connection remains while you're out of your body exploring. หมายความว่าเวลาจิตวิญญาณหรือแอตมาของเราออกไปนอกร่างกายสามารถจะควบคุมร่างกายได้จากระยะไกลนะคะคือไม่มีระยะทางและการเวลาอะไรเลย The problem with people of Earth is simple. They were never trained from birth anywhere on the planet to know how to do this so that when they grow up, they're confident and that leaving their body is easy as breathing. เพราะคนบนโลกไม่เคยได้รับการไม่เคยได้รับการสอนนะคะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับการที่เราจะออกนอกร่างกายโดยปล่อยทิ้งให้ร่างกายเราหลับไปที่โลก There is a man and a woman standing beside you right now where you live, about 6 feet tall with long hair to their shoulders and slightly bigger eyes than Earth humans, very handsome, very beautiful, about 36, and they're showing you a human type of body that is perfect, flawless. วันนี้มีหญิงชายอยู่หนึ่งคู่ยืนหลังน้องนายนะคะทั้งคู่ทั้งสวยทั้งหล่อผมยาวประบาดดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกนะคะแล้วก็อายุประมาณ36ปีเป็นร่างกายทางพลังงานที่เป็นสว่างไสวนะคะ And this is Shantial and Tonaltial. The man is Shantial, the woman is Tonaltial. ผู้ชายชื่อชอนทิโอผู้หญิงชื่อโทโนทิโอ What they really are is a spherical being hovering above this perfect human-like form they're showing you, which is made of energy. It's not a DNA body. ตัวตนที่แท้จริงของเขาก็คือเป็นแอตมานะคะแล้วก็มารันร่างกายนะคะซึ่งแอตมาเนี่ยไม่ใช่ DNA นะคะหรือไม่ได้เป็นโมเลกุลอะไร It's more real than the body you have on Earth because that form that you show other beings doesn't die when the body perishes. You take it with the Atma takes it with them wherever you go. ร่างกายทางพลังงานนี้นะคะเป็นร่างกายที่จริงมากกว่าร่างกายทางกายภาพของโลกเราเองนะคะว่าเป็นร่างกายที่เราไปไหนมาไหนกับร่างกายทางพลังงานนี้ Then you realize you're up near the ceiling looking down on your body. This is just daydreaming. Everybody knows how to daydream. It's just like imagining going to the beach or going to the store, and then your body follows. ตอนนี้จินตนาการนะคะน้องนายลอยอยู่เหนือเพดานห้องนะคะทำเหมือนกับเวลาที่เราจินตนาการว่าเราจะไปซื้อของตามร้านค้าเราจินตนาการแบบเดียวกัน The difference is when I share with you, when I am telepathically in communication with you,
I guide people to see things they are too afraid to see for themselves or they don't know how to do it anymore. And I show this to people. This rubs off on people. Eventually, they begin to recover the ability to do it for themselves. ความต่างก็คือเวลาที่เราคิดบนโลกเนี่ยเราทำได้นะคะแต่ว่าเวลาที่สกอตมาเป็นสื่อสารทางจิตนำทางพวกเราพาไปมีประสบการณ์เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่เราเคยกลัวที่จะทำมันได้อีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อเราได้มีการพานำทางไปแบบนี้เราก็จะมีความกล้าและสามารถทำได้เองในภายหลัง This is the way beings from other worlds and master teachers work. They always teach by direct demonstration of how they are. They don't teach on a blackboard or in a schoolroom. นี่คือวิธีการสอนของต่างดาวหรือ Master Being ต่างๆนะคะเขาไม่ได้สอนบนกระดานดำแต่สอนโดยการทำให้ดู So you are hovering near the ceiling, looking down on your body, and you realize you have a perfectly flawless body just like them. About 36, you're showing them. This is something you've always known how to do if fear is not involved. ตอนนี้น้องนายรออยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วก็มีร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีแล้วก็ร่างกายเป็นพลังงานเหมือนพวกเขาทั้งคู่นะคะที่เป็นพลังงานใสสวยงาม Shantial and Tonaltial, one of the services they provide is to keep your secondary and primary implant turned off. Turned off while you make this journey so you can use your higher faculties. You can go and get great benefit from the journey. จอนทิวกับโทนูทิวที่เขามาช่วยเราครั้งนี้นะคะเพื่อปิดตัว secondary implant กับ primary implant ให้เพื่อให้เราสามารถที่จะได้ประโยชน์สูงสุดในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ Shantial and Tonaltial are pointing upward, and the next thing you know, you're at 10,000 meters in the atmosphere, high above where you live, and they're still standing beside you. The Atmas, all three of you, hovering beside each other. You can look right down through the roof of your home and see that they're still hovering there near the ceiling, looking down on you, both places at the same time. ชันทิวโทนูทิวชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะตอนนี้น้องนายกับเขาทั้งคู่เนี่ยก็ลอยกันอยู่ที่อากาศบรรยากาศอยู่ที่10,000เมตรนะคะดูแอตมาลอยอยู่ด้วยกันแล้วมองลงต่ำลงมาที่เพดานห้องก็ยังเห็นน้องนายและทั้งคู่ลอยอยู่ที่เพดานห้อง So because as an Atma, with spherical being, like the shape of a planet, a moon, a sun, or a star, all round, because they are made in the image of their creators, or creator, if you wish. อัตมาตัวตนของเราเป็นทรงกลมนะคะเหมือนดวงจันทร์ดวงดาวหรือพระอาทิตย์นะคะเพราะเราสร้างมาจากรูปแบบลักษณะของพระผู้สร้าง That means that planets and moons and suns and stars that are round are in that form because they are made in the image of those who built them. นั่นก็คือหมายความว่าดวงจันทร์ดวงดาวดวงอาทิตย์ต่างๆกลุ่มก็เพื่อสร้างลักษณะให้เป็นเหมือนกับพระผู้สร้าง Do you realize how different Earth would be right now if every man, woman, and child on this planet understood this? ลองจินตนาการดูนะคะว่าโลกเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนถ้าทั้งหญิงชายและเด็กบนโลกนี้เข้าใจเรื่องนี้ This is what we're working to achieve. Friends from out of town, from off world, massive numbers, to help turn this world into a new direction. นี่คืองานที่เราต้องทำให้สำเร็จนะคะโดยได้รับความช่วยเหลือจาก Being ต่างดาวนะคะเพื่อจะมาช่วยทำงานนี้ให้สำเร็จ The truth is, we will never be able to play among the stars with other races until we grow up enough to work together as one people and we're free of subconscious fear. ความจริงก็คือเราจะยังไม่สามารถออกไปจอยกับอวกาศดวงดาวต่างๆได้นะคะจนกว่าคุณบนโลกจะเติบโตกันมากกว่านี้และเราไม่มีเรื่องของความกลัวแล้ว The next thing you find, you are in outer space. You are outside in space in that black area you would see in a Hubble Space Telescope image. But it doesn't appear black to any of us when we're out of the body like this. ตอนนี้นะคะน้องนายออกไปยืนที่ในอวกาศแล้วนอกโลกนะคะที่ถ้าเรามองด้วยดวงตาอาจจะเห็นเป็นความดำมืดเวิ้งว้างแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ดำมืด No, to the Atma, the real you, it appears like a white golden light everywhere, vastly bigger than little galaxies that create electromagnetic fields and float in it. Those little things float in a much bigger omnipresent power. อัตราตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะจะมองเห็นว่าอวกาศที่เราเห็นเป็นความดำมืดนั้นเต็มไปด้วยแสงสีขาวทองไม่ได้ดำมืดใดๆเลยนะคะซึ่งในแสงสีขาวทองนี้เป็นที่กาแล็กซี่เล็กๆเนี่ยลอยอยู่ในพลังงานยิ่งใหญ่นี้ That energy out there
is an intelligent living force. It's not an individual being like us. It's an omnipresent living power that comes from a source far, far above what people call the void. พลังงานอันยิ่งใหญ่ไพศาลนี้นะคะไม่ได้เป็นพลังงานเพียงหนึ่งเดียวเหมือนกับเราตัวเหมือนหนึ่งตัวตนของเรานะคะแต่เป็นพลังงานยิ่งใหญ่หลายพลังงานรวมกันซึ่งเป็นพลังงานที่ส่งตรงเหนือจากดินแดนความว่างลงมา You're standing in a circle of beings in this perfect human 36-year-old body with you hovering above it, and this is how we're showing ourselves to each other. Master Ramu is towards Earth in the standing in a circle. Master Opelum's further out in space in the circle around Ambassador Turellian. น้องนายมีร่างกายทางพลังงานอายุ36 ปีนะคะเป็นหุ่นกระชับสมส่วนนะคะลอยอยู่นะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่ในร่างกายแล้วเห็นมาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งโลกนะคะลอยอยู่ฝั่งโลกส่วนมาสเตอร์โอเบลัมอยู่ฝั่งตรงข้ามในอวกาศแล้วก็มาสเตอร์ทอร์เรียนอยู่ตรงกลางนะคะมาสเตอร์ทอร์เรียน Ambassador Turellian is in the center of the circle of beings. I'm standing to the right of you a little ways, Perry's to the left, and in between us, to each side of you, is Shantial and Tonaltial. a มบ s สเดอร์ยืนตรงกลางเป็นจุดโฟกัสนะคะที่เป็นวงล้อมส่วนสกอตคือยืนออกไปขยับไปทางขวาของน้องนายพี่ยืนอยู่ทางซ้ายแล้วขนาบข้างของน้องนายก็คือชอนทิลกับทูโนทิล And they're very kind, they're very telepathic. They're simply here to help remove or to remove secondary implants. พวกเขาทั้งคู่นะคะเป็นคนที่มีเมตตามากนะคะแล้วก็ต้องการที่จะมาช่วย remove implant ให้ Everything around you is a white golden light. It surrounds the Earth, the Moon, which has no atmosphere, the Sun. All the billions of stars of the galaxy are beautiful blue and yellow and red. They're everywhere, floating in this other energy that is not nuclear, it's not atomic. รอบๆตัวน้องนายเนี่ยเป็นแสงสีขาวทองเต็มสว่างไสวไปหมดนะคะรอบดวงจันทร์รอบดวงดาวต่างๆนะคะทุกที่น้องนายจะเห็นดาวต่างๆสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงทุกที่ลอยอยู่ในพลังงานอันกว้างใหญ่ไพศาล And that vast field of energy out there goes through all the planes and supports everything. It's what people pray to without realizing that's divine spirit. It doesn't call itself that, though. It is an omnipresent living force. พลังงานอันกว้างใหญ่ไพศาลอันยิ่งใหญ่นี้นะคะก็คือจะอยู่ในทุกมิติเลยนะคะเป็นพลังงานที่คนบนโลกเรียกว่าพลังงานของพระเจ้าซึ่งพลังงานนี้ไม่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นพลังงานพระเจ้า Turellian's 18 feet tall. He's quite tall. He represents the Seres race. They immortalized their physical bodies over 1 billion Earth years ago, out in another galaxy long ago. แอมบาสเดอร์ทอร์เรียนนะคะมีความสูงอยู่ที่18 ฟุตนะคะมีร่างกายซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อเป็นพันล้านกว่าปีก่อนนะคะเคยอยู่ที่กาแล็กซี่อื่นที่ไม่ใช่กาแล็กซี่เรา Their race was 18 to 25 feet tall, the giant humans compared to us on Earth. And they immortalized their bodies by dematerializing the structure of the DNA and storing it in one of the little teardrops in the gold light area, kind of a yellow area around the white core of the atma that they are. เผ่าพันธุ์เซเรมีความสูงที่18 ถึง 25 ฟุตซึ่งขนาดใหญ่มากเปรียบเหมือนขนาดใหญ่เหมือนเราเรียกว่าเป็นยักษ์ได้เลยนะคะพวกเขาตอนนี้ก็คือเก็บร่างกายให้เป็นอมตะโดยการเก็บ DNA เอาไว้ในแถบสีเหลืองรอบๆแสงสีทองรอบๆแกนกลางของเรา They were advanced. They had 12-stranded human DNA bodies, not two. พวกเขามี DNA 12 สายไม่ใช่2 สาย Humans, as are on Earth from every race, have two. But we got DNA as it is to develop the bodies that we have on Earth from the Say rays originally. คนเราทุกคนบนโลกนะคะเรามี DNA 2 สายซึ่งเราได้รับ DNA ต้นกำเนิดมาจากเผ่าพันธุ์เซเร For whatever reason, Ambassador Turellian, amongst the Say rays, is the first one to come forward to visit the Galactic Alliance Council, which is revealed in the Sayers Agenda book. And he's taken a personal interest in the planet that has such problems, and particularly in the people of Earth. Ambassador Turelian นะคะเป็นเซเลคนแรกเลยนะคะคนเดียวด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่มาปรากฏตัวที่กาแล็กติกนะคะและมีความต้องการที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลก
He's not an ambassador to Earth, he's an ambassador to the Galactic Alliance Council. Ambassador Tolarian ไม่ได้เป็นทูตกับของโลกเรานะคะแต่เป็นทูตที่มาจากกาแล็กติก Because the Sayres do not step foot on planet Earth and they won't for some time. There is other people who serve as an ambassador to Earth from the Galactic Alliance. เซเรAmbassador Tolarian นะคะจะยังไม่มาโลกนะคะในเวลาที่ผ่านมาแล้วจนถึงวันนี้นะคะแต่จะมีทูตจากกาแล็กติกนะคะที่จะมายังโลกเราแทน They do this out of respect for Ambassador Trillian because when he visited them, they were changed forever. It's what got them interested in perhaps intervening to Earth enough to keep us from destroying ourselves. ในกาแล็กติกนะคะตอนที่ทอร์เรียนไปหาไปเยี่ยมไปปรากฏตัวเนี่ยนะคะทุกคนแสดงความเคารพทอร์เรียนและจิตสำนึกของทุกคนก็มีการเปลี่ยนเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาล There's other master teachers who volunteer to do this work on a regular basis. Master Ramu with his maroon robe and his sandals and his little rope belt and his crystal staff, his short cropped black curly hair and beard and his coal black eyes. It looks like he's a Tibetan, but he's not. มีมาสเตอร์อีกนะคะที่เต็มใจแล้วก็เหมือนกับเป็นอาสาสมัครมาช่วยเราทุกครั้งเป็นประจำเลยนะคะมาสเตอร์รามูเราเห็นเป็นใส่ชุดคลุมออกเป็นสีเลือดหมูนะคะเราเห็นเป็นไม้เท้าที่เป็นคริสตัลนะคะแล้วก็ผมดำผมหนวดดำนะคะแล้วลักษณะดูเหมือนคนทิเบตมาจากชาวทิเบตแต่จริงๆเราไม่ใช่ Master Opelum, standing a little further to my right, further out in space in the circle of beings around Tyrillian, has pale blue skin, jet black hair to his shoulders, emerald green eyes, slightly pointed ears like an elf, and he's holding up his right hand. You can see little webs between his fingers at the base. มาสเตอร์โอเพลัมอยู่ทางด้านขวามือของสกอตนะคะอยู่ในอวกาศมีความสูงประมาณ6 ฟุตนะคะผมดำยาวประบ่าผิวออกเป็นสีฟ้าๆนะคะดวงตาสีเขียวแล้วก็ยกมือให้ดูเห็นก็เป็นพังผืดหรือเป็นเว็บที่นิ้ว He is from a planet called Oceania. That's located on the other side of the Milky Way galaxy in the third higher parallel dimension of the physical universe. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะอยู่ที่ดาวที่เรียกว่าโอเชียนาอยู่ที่คู่ขนานที่3จากโลกของเรา Eta and Din are Drens. They come from the same planet, but they are not human. They're about 3 feet long from the tip of their cute noses to the root of their tail, and they have dexterous fingers and toes like a human, but they are not human. เอธาเดนนะคะก็มาจากดาวดวงเดียวกับมาสเตอร์โอเพลัมนะคะพวกเขามีความยาวจากจมูกถึงปลายหางที่3 ฟุตนะคะพวกเขาน่ารักลักษณะมือเท้าเหมือนเป็นคนนะคะและหางเขาก็เป็นไซส์ๆนะคะ Their tails glow because on Oceania they developed the ability to defy gravity as an organic species, silica based, not carbon based like humans. การที่หางของเดรนเนี่ยเป็นแบบใสนะคะเพราะพวกเขาได้รับวิวัฒน์โดยได้การรับการก็เรียกการสอนจากโอเชียนานะคะให้วิวัฒน์สามารถที่จะลอยเหนือแรงต้านแรงโน้มถ่วงได้ They แล้วก็ are เป็นซิลิก้าเบส okay. yes They are master teachers also. ทั้งคู่ก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์นะคะ Adorable, courageous to น่า a fault. They would die for any one of us if they could save our life doing so. That's how they are. ทั้งคู่เป็นคนที่น่ารักมากนะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยถ้าเกิดว่ารักใครจะปกป้องใครด้วยชีวิตของพวกเขาเลย The bodies you're seeing them show you are the same age as the ones they have back on Oceania. These are energy bodies, pure and perfect, like the one you're showing us. ร่างกายที่เห็นนะคะเป็นร่างกายทางพลังงานของเขาทั้งคู่ซึ่งพวกเขามีร่างกายอย่างแท้จริงเหมือนแบบนี้เลยที่ดวงดาวที่โอเชียนา Their bodies back in Oceania are over 100,000 years old, unaged. That's a different type of immortalization. ร่างกายที่แท้จริงของเขาที่ดาวโอเชียนามีอายุมากกว่า100,000 ปีแล้วนะคะนั่นคือเป็นร่างกายจริงๆที่ยังมีชีวิตอยู่ Master Ramu and Master Opelum have also got immortalized bodies. It means the telomere on the end of their DNA, which is four-stranded, does not shrink when the cells divide like it does with people on Earth. มาสเตอร์รามูกับมาสเตอร์โอเพลัมก็มีวิธีในการเก็บDNA ของตัวเองนะคะซึ่งไอตัวเทโลเมียร์
อันสุดท้ายจะไม่มีการหดตัวนะคะนี่คือเป็นการทำให้ไม่เป็นอมตะไม่แก่ It's important for you to know this because once it's said to you telepathically out here, where there's no negative nature, you will never forget it. มันสำคัญนะคะที่ต้องบอกเรื่องนี้ให้น้องนายรู้เพราะเวลานี้เราอยู่ในสนามพลังงานของคิวไม่มีพลังงานลบใดๆเลยน้องนายจะไม่มีวันลืมความจริงตรงนี้ If you look up above Etta and Din, who are hovering up above Ambassador Trellian's sphere, the Atma, you will see Satnam standing way up in space looking down on us. ถ้ามองขึ้นไปนะคะเหนือเอท่าแอนเดนนะคะเราก็จะเห็นเป็นซัดน้ำยืนอยู่ในอวกาศสูงขึ้นไป He looks to be like bronze skin, about 36, golden eyes, bald, little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, bare chested, strong, two gold bracelets on his upper arms. He's simply observing. ซัดน้ำยืนอยู่นะคะเป็นร่างกายทางพลังงานผิวเป็นสีทองผิวเป็นสีบลอนด์ดวงตาสีทองศีรษะล้านนะคะช่วงบนกำยำใส่กำไลทองทั้งสองข้างนุ่งเหมือนเป็นกระโปรงยาวกรอบเท้านะคะกำลังมองดูพวกเรา This is the primary form he chooses to show other beings. But he's the spherical Atma hovering above the form he's showing us. It's a big being. ร่างกายทางพลังงานนี้นะคะเป็นร่างกายที่ซัดนำเลือกที่จะปรากฏให้ทุกคนได้เห็นนะคะแต่ตัวตนที่แท้จริงของซัดนำก็คือแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานนั่นคือเป็นร่างขนาดใหญ่เลยนะคะ This being resides the first dimension above the void, beyond it, above it. ซัดนำอยู่ในดินแดนที่เราเรียกว่าเป็นดินแดนที่แรกนะคะที่ถัดจากดินแดนของความว่าง When we go on journeys, we go there and many other places. เมื่อเราออกเจอร์นี่นะคะเราจะไปกันที่นั่นและไปอีกหลายที่ Group journeys go very far. การออกรูปเจอร์นี่เราจะไปกันไกลมาก This is a secondary implant removal journey, and we do this in space outside of Earth's atmosphere. แต่ว่าครั้งนี้นะคะเป็นเจอร์นี่ที่จะเอาอิมพลานต์ออกเราทำกันที่นอกบรรยากาศโลก Then Chantiel and Tonaltiel standing beside you are having you turn around and look out in space between the Earth and the Moon. ตอนนี้นะคะชอนจิวกับทูนุทิวให้น้องนายหันไปด้านหลังนะคะเห็นช่องว่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์นะคะ You can see a ship about 30 feet in diameter hovering out there, maybe 1,000 yards away. It's got three half-spheric pods or semi-spheric pods on the bottom, has a blue anti-gravitic light around the blue-gray metallic hull. เห็นยานนะคะที่มีขนาดประมาณ30ฟุตนะคะห่างจากเราไปประมาณ30หลาที่ใต้ยานจะมีส่งครึ่งวงกลม3อันติดอยู่นะคะแล้วรอบตัวยานทำจากที่เราเรียกเป็นเมทัลลิกสีน้ำเงินเทาแล้วก็มีแสงสีฟ้าคลุมตัวยาน You're an Atma. We can all see through the metal hull of this ship, and there are four couples inside it. Three are standing behind a semicircular crystalline control console as little faceted crystals that are touch sensitive, and they're lit up. เพราะเราคือแอดมานะคะน้องนายสามารถจะมองทะลุโลหะที่เป็นตัวของตัวยานเข้าไปข้างในจะเห็นคู่อยู่4 คู่นะคะ3 คู่ยืนอยู่หลังคอนโซลที่มีปุ่มคริสตัลต่างๆที่สามารถจะกดและมีแสงออกมามากมาย Three couples, are behind the control console. With their right hand up, just letting you know they see you as well. Two are sitting in a back lounge, apparently asleep with their head on each other's shoulders. 3 คู่นะคะยืนอยู่หลังคอนโซลนะคะแล้วพวกเขาก็เหมือนกับยกมือขวาให้น้องนายก็ให้เขารู้ว่าเขาก็เห็นน้องนายอยู่เหมือนกันและอีก1 คู่นะคะก็คือนั่งเหมือนกันนั่งหลับอยู่หลังยาน And you look to the left and right and see Chantiel and Tontiel standing beside you in a pure energy form that looks human. And you realize the bodies that are asleep on that ship, that's them. They're standing beside you, out of their bodies, the spherical Atma hovering above them. This is who removes secondary implants. น้องนายหันไปมองด้านซ้ายด้านขวานะคะก็เห็นร่างกายทางพลังงานของชอนจิวโทนุทีอยู่ที่อยู่ด้านข้างๆซึ่งร่างกายที่แท้จริงของเขาหลับอยู่บนยานเขาเองก็ใช้ร่างกายทางพลังงานที่มีแอตมาลอยอยู่มาเอา remove implant ให้เอาออกให้ The physical form you have that looks to be about 36, beautiful, flawless, is looking up at the Atma you are. And there's a field of her energy around the outside of it, just like the one that surrounds the outside of the planet Earth.
ร่างกายทางพลังงานของน้องนายมองไปที่สนามพลังงานรอบๆแอตมานะคะซึ่งเป็นสนามพลังงานเหมือนกับสนามพลังงานรอบโลก Because you have a form that has eyes that's made of energy and you can perceive this thing objectively, you can see what's about to happen. ร่างกายทางพลังงานมีตาที่เป็นตาทางพลังงานสามารถจะมองเห็นนะคะเดี๋ยวน้องนายก็จะมองเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Out in that field of energy, which is large spherical energy that circles around the outside of the outer golden layer of the atma, are 3 foot wide oval shaped white lights connected by a white beam of energy outside and around the atma. ที่สนามพลังงานเป็นสนามพลังงานขนาดใหญ่รอบแอตมานะคะที่อยู่รอบนอกของสนามพลังงานแสงสีขาวทองรอบแอตมาอีกทีหนึ่งนะคะจะเห็นเป็นจุดแสงสีขาวฟกไข่3 อันแล้วมีเส้นพลังงานสีขาวเชื่อมติดกันอยู่ Those are secondary implants. They're beautiful. If you had found them on your own, which is unlikely you would have, you wouldn't want to get rid of them. But you don't want them there. ทั้ง 3 อันนั้นนะคะมันสวยงามที่เราเรียกว่าเป็นตัว implant นะคะถ้าบังเอิญน้องนายไปเห็นด้วยตัวเองน่ะน้องนายก็จะไม่ทำอะไรกับมันเพราะว่ามันสวยและอยากเก็บเอาไว้ That what happens on earth when you get subconsciously in fear. One of these is turned on from something that's been stimulated in you from outside on earth. And then it plays on your nervous system in a subconscious way to motivate you to turn away from the very thing that would set you free. เมื่อมีเมื่อเราไปโฟกัสเรื่องของลบๆเนี่ยบนทางโลกนะคะเราก็จะไปเปิดสัญญาณตัว secondary implant ตัวนี้แล้วมันก็จะมีผลทำให้เกิดกับ กล้ามเนื้อและระบบประสาทของเราทำให้เราไม่สนใจทำให้เราไม่อยากจะไปจดจำตัวตนของเรา You already have a lot of courage. Everyone that crosses paths with the omnipresent hue, the first sound behind all creation, has enough courage to command or override implants, which you've done. Now it's time to be free of some of those influences. น้องนายหรือใครก็ตามนะคะมีความกล้าหาญที่จะได้ที่ได้เชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวนะคะและความกล้าหาญตรงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามี implant อยู่น้องนายและคนอื่นก็ยังออกมาก็จะเพื่อเอา implant ออก These implants are in a triangular formation. They are made of energy like a hologram. And they're out in the field of energy that surrounds the outside of the atma. They're moving you up. This physical form you have, they're moving you up to the one on the left, about 2/3 of the way out in that field, outside of the golden outer layer of the atma. ตัว implant ตัวนี้นะคะมันก็คือเป็นส่วนงานที่อยู่ในสนามพลังงานนะคะมันจะมีอยู่3 ตัวทั้งคู่พาน้องนายไปอันตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือที่อยู่ในเศษ2/3ของสนามพลังงานที่อยู่นอกพลังงานสีเหลืองที่คลุมที่อยู่ล้อมรอบแอตมา They're moving you right up to it. Chantil and Tontil are taking their right hands, putting them both underneath this energy, this hologram, and they're pulling it out of your electromagnetic field. The field smooths out, it's fine. And that beam connecting the other two shuts off. And they're putting it up in front of your face so you can begin to see what is in it. They're turning it on by touching it from each side. ชอนทิวทูนูทิวเอามือของเขานะคะอยู่ข้างใต้ตัว implant ตัวนี้นะคะเอาออกมาจากสนามพลังงานแล้วก็คือปรับพลังงานตรงนั้นให้เรียบนะคะแล้วพวกเขาก็เอามายื่นต่อหน้าน้องนายแล้วก็ใช้มือแตะเพื่อให้น้องนายดูว่าคืออะไร And you begin to feel like you're moving down through a beautiful blue-green atmosphere on some world far away. ตอนนี้น้องนายเหมือนรู้สึกว่ากำลังลงมาจากบรรยากาศที่ออกเป็นสีเขียวน้ำเงินจากโลกที่ไหนสักดวงหนึ่งที่มาจากที่ไกล You are now walking up a brown moss-covered mountain road along 2 mountain ridges, and it's a huge forest to either side of you. These are tall, tall trees, taller than anything on earth. They look like redwood trees, but they have big palm fronds up at the top that are connected together. ๆน้องนายกำลังเดินอยู่เหมือนทางเดินที่เป็นมอสสีน้ำตาลนะคะแล้วก็เป็นเขาอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วรอบๆเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนป่าแต่เป็นลักษณะเหมือนต้นเราเรียกว่าเรดวูดต้นแต่ต้นใหญ่มากนะคะแล้วตรงยอดมันสูงๆเนี่ยคือกิ่งก้านอ่ะมันเชื่อมต่อกันไปทั้งหมด It's because this is turned off that you're able to see it. There's nothing negative or bad in this experience. It's one of your lifetimes, a very good one.
The implant that was put in this is to keep you from accessing it. การที่น้องนายสามารถเห็นเรื่องราวนี้ได้นะคะเพราะตอนนี้ Implant เนี่ยถูกได้รับการปิดสัญญาณไปนะคะนี่คือเป็นช่วงเวลาช่วงดีๆของน้องนายช่วงหนึ่งนะคะก่อนที่จะมี Implant ติด You're about 25, a young woman, beautiful, long kind of blue green hair. It's not like hair on earth. It's smooth and it's soft, but it's down to your shoulders. อายุน้องนายประมาณ25ปีนะคะผมออกเป็นสีเขียวน้ำเงินแต่นุ่มนะคะแล้วก็สลวย You have pointed ears that kind of curve up outside of your head. They point up, but they bend a little bit away from the head. They're very pretty, beautiful, but not like an earth human. Your eyes are golden. หูของน้องนายเนี่ยก็คือว่าไอ้ตรงปลายหูอะมันแหลมแต่แล้วมันก็โค้งออกมาห่างจากศีรษะนะคะมันสวยงามมากแล้วก็ตาสีทอง You're wearing a sheer form-fitting gown and you're in bare feet, so you can feel this moss because the moss is glowing about a foot above the moss. It actually glows. น้องนายใส่เป็นชุดกาวนะคะแล้วก็กำลังยืนอยู่บนมอสซึ่งมอสเนี่ยก็คือเป็นพลังงานแสงที่ส่องขึ้นมา Up ahead in this trail, you're coming into a clearing. It's a circular clearing with these giant trees around it. แล้วก็น้องนายกำลังเดินไปที่ที่เราเรียกว่าเป็นจุดที่เป็นที่โล่งอะนะคะแล้วรอบๆเนี่ยก็คือมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้อมรอบ There is a fountain in it. It's got blue stone. It's a circular fountain, and the water that's spraying out of the top of it is pouring down over the edge. And you approach this fountain, and you have a little golden cup, and you dip it in this glowing water because the water here glows. ตรงกลางของไอ้ตรง clearing ตรงนี้นะคะก็คือเป็นเหมือนกับเป็นน้ำพุกับสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีน้ำเนี่ยพุ่งสูงออกมาแล้วน้องนายใช้แก้วสีทองเนี่ยก็คือน้ำนี่ก็มีพลังงานมีแสงออกมานะคะใช้แก้วเนี่ยตักดื่ม And you drink this liquid that glows, and then it starts to glow through your skin. This is the hue that's charged in the water on this planet. You look out over the horizon past the trees, you can see an ocean in the distance, very big ocean, but everything is glowing. The water, which is also kind of a blue green, like your hair, is glowing a foot above the ocean waves, way off in the distance. น้องนายเอาดื่มน้ำตรงนี้นะคะซึ่งน้ำนี้ก็ถูกชาร์จด้วยพลังงานของฮิวก็คือส่งผ่านไปยังผิวหนังของน้องแล้วน้องมองออกไปเลยต้นแนวป่าต้นไม้ไปก็จะเห็นเป็นทะเลสีเขียวน้ำเงินนะคะซึ่งมีลักษณะสีคล้ายๆสีผมของน้องแล้วก็ตรงน้ำนี้ก็คือชาร์จด้วยพลังงานเป็นแสงส่องขึ้นมาเหนือน้ำ This world is very far away from planet Earth. ดาวดวงนี้อยู่ห่างไกลจากดาวโลกมาก It is part of what's called the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds, and this is about 350,000 years ago. ดาวดวงนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มดาวของพันธมิตรดวงดาวระหว่างมิติของกาแล็กซีนะคะอายุประมาณ 350,000 ปี It's located closer to the galactic core than where Earth is, which is 2/3 of the way out one spiral arm. You're 2/3 of the way on in the next spiral arm towards the galactic core. That's where this planet is. ดาวดวงนี้อยู่ใกล้แกนกลางของกาแล็กซีมากกว่าดาวโลกของเรานะคะเราอยู่กันที่คนละแขนโลกของเราอยู่เศษ2/3ออกจากแกนกลางกาแล็กซีแต่ดาวดวงนี้อยู่เศษ2/3เข้ามายังแกนกลางกาแล็กซี It is called Nifron Cell, this planet. It means luminous wonder. ดาวดวงนี้ชื่อ Nephron Self ก็คือเป็นแปลว่าเป็นดาวที่มีแสงอันมหัศจรรย์นะคะ Nephron Cell. Nephron Cell Nephron Cell. Nephron Cell นะคะ That's it. Yeah. So, this is coming out of an existence you had that was a great lifetime. You lived 3,000 or 4,000 years. This is not a human body. You were a scientist in this life as well, highly trained. It was a great life. There was no bad guys here. But it's a life you had where you were far more evolved there than you are now on Earth. เป็นช่วงเวลาชีวิตที่ดีนะคะในช่วงเวลานั้นก็คือว่ามีอายุอยู่ประมาณ 3-4,000 ปีนะคะแล้วก็น้องนายก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นอยู่ในดาวที่ไม่มีคนไม่ดีคือไม่มีไทยแลนด์เลยอะไรประมาณแบบนั้นแล้วก็วิวัฒน์ไปไกลมากๆแล้ว
You're there by yourself. You've come here by yourself, dropped off by a ship, and you look up and you can see one of these Galactic Alliance scouts, a little bit older than the models today, come and hover above a clearing, and then it simply you disappear in a golden white light. You're beamed aboard this ship. น้องนายมาที่ดาวดวงนี้มาตรงไอ้กระถางน้ำพุนี้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มองขึ้นไปสูงๆก็จะเห็นเป็นยานนะคะเราเรียกว่าเป็นยานจริงๆแล้วเป็นยานลูกหรือยานลาดตระเวนเนี่ยนะคะบนยานแล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นแสงสีทองเนี่ยบีมลงมาแล้วน้องนายก็หายขึ้นไปบนยานนั้น Inside, you can see that you're in a special, like a form-fitting gown that you could do to go out in nature. The others have Galactic Alliance uniforms on. There's three couples there, and you. ในยานลำนี้นะคะน้องนายก็คือเหมือนกับเป็นใส่ชุดกาวชุดฟอร์มอะนะคะแล้วบนยานนี้ก็มีอีก3 คู่นะคะมีอีกคน3 คู่อยู่ในยาน And you greet each other, and you go back in the ship into a compartment where you're going to change. แล้วก็น้องนายก็ทักทายทุกคนนะคะแล้วก็เข้าไปประจำการเพื่อจะเปลี่ยนชุดอะไรสักอย่าง This world had a particularly strong charge of the hue in the water. All H2O on normal worlds glows. The trees, the sap, the leaves, oceans, waterfalls, lakes, they all glow because they're charged. Earth's oceans are depleted. That's why they don't glow. ดาวดวงนี้นะคะชาร์จเต็มไปด้วยพลังงานของฮิวทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นแสงส่องสว่างไม่ว่าเป็นน้ำต้นไม้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแต่แตกต่างจากดาวโลกของเราที่พลังงานเนี่ยมันถูกทำลายไป And you're back out in space looking at the Atma you are, and they've got this thing in front of you. They wiggle their fingers, Shantial and Totaltial, and it dissolves into the white golden light that surrounds us. It's gone. วันนี้น้องนายออกมาอยู่ที่อวกาศนะคะแล้วก็เห็นทั้งคู่เนี่ยใช้มือของเขานะคะขยับไปที่ตัว implant ตัวนี้นะคะแล้วมันก็อันตรธานหายไป Not the memory. That is conscious now, not subconscious. It's the effect of a negative implant that kept you from seeing it. So this is one of your lives you've now recovered. สิ่งที่หายไปไม่ใช่ความทรงจำนะคะความทรงจำมันยังอยู่แต่ว่าไอ้สิ่งที่หายไปก็คือเป็นสิ่งที่เป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะ Now taking you over to the right side of this electromagnetic field that surrounds the outside of the abdomen, they're reaching in together and pulling out another one of these white, foot wide, oval white spheres and holding it up in front of your face. And they touch it to turn it on. แล้วเขาก็ไปทั้งคู่นะคะก็ไปทางฝั่งขวาของสนามพลังงานที่2.3ของสนามพลังงานของแอดมาแล้วก็เอาออกมาให้ดูนะคะไอ้ตรงที่เป็นความยาวประมาณ1 ฟุตเนี่ยไอ้แสง1 ฟุตเนี่ยเอาออกมาแล้วก็แตะให้น้องนายดู You feel like you're moving through space inside the atmosphere of a planet, as if you're flying on something, flying down through the sky. ตอนนี้นะคะเหมือนน้องนายกำลังบินลงมาจากท้องฟ้า You are in a kind of a disc-shaped craft with a blue anti-gravitic light around it, but the top of it is open. In other words, there's 12 people sitting in a circle, enjoying riding through the atmosphere in an anti-gravitic craft that has no lid, no top. น้องนายแล้วก็มีคนอยู่บนยานเนี้ย12 คนนั่งกันเป็นวงกลมนะคะซึ่งยานเนี้ยก็คือมีแสงต้านแรงโน้มถ่วงสีฟ้าแต่ว่ามันไม่เหมือนกับไม่มีหลังคานะคะมันเปิดอยู่ The atmosphere is deep blue. บรรยากาศก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้ม When you look out, you can see three suns in the distance. It's daytime at different distances. The big blue one further out, that's a big yellow one, bigger than the sun that Earth has, and a small yellow one. It's a trinary sun system. ดาวดวงนี้มีดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะก็คือมีสีน้ำเงินดวงใหญ่นะคะแล้วก็มีสีเหลืองดวงใหญ่กว่าดวงที่ของเราและอีกดวงที่ดวงเล็กกว่าก็สีเหลือง This planet's called Uwenta. ดาวดวงนี้ชื่อเวนทานะคะ Uwenta. เวนทา It just means wonderful journey. ความหมายก็คือว่าเป็นการออกเจอร์นี่ที่สวยงามเนาะ You can also see two planets close in daytime, two moons the size of Earth. So this is a very big planet. It's much bigger than Earth.
แล้วเราก็จะเห็นเหมือนโลกอีก2ดวงใกล้ๆดาวดวงนี้ก็คือเป็นดวงจันทร์นะคะ And you, in a group of people, are flying down to an island out over the ocean. There's 12 islands out there that have a single dome city on each one. แล้วในยานลำนี้ที่มี12คนเนี่ยนะคะก็กำลังจะบินลงมาที่เกาะหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้มีทั้งหมด12เกาะนะ You are flying to an island in the center of another of islands that are surrounded, and you're landing on a blue disc-shaped space pad, like about a foot thick pad in the middle of a clearing with beautiful flowers around it. เอ่อยานลำนี้นะคะกำลังบินลงมาเกาะหนึ่งนะคะที่มีเกาะอื่นล้อมรอบอยู่นะคะลงไปยังตัวที่เป็นดิสสีน้ำเงินนะคะลงมาจงยานจอดตรงนี้แล้วรอบที่จอดรอบๆก็มีต้นดอกไม้ที่สวยงาม When the ship stops and lands on three little legs that come down with semispheric pods and stops glowing, the side of the ship appears a seam and stairs go down to the ground. And all of you get out and go down to the ground and look up at the sky. พอยานเนี่ยลอยจอดเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับมีขาของยานน่ะเขาเรียกอะไรที่จอดอะมันออกมาจากตัวยานนะคะแล้วก็มีบันไดเนี่ยเดินลงมาแล้วทั้งหมดเนี่ยก็เดินลงมาแล้วก็มองออกไปนะคะ There are 12 people, alternating male and female, and you stand in a circle around this ship you just landed from. Just landed in. ทั้งหมดมี12คนนะคะทุกคนต่างก็ยืนล้อมรอบยานตรงเนี้ยที่กำลังเพิ่งจะแลนด์ When you're looking up, you're seeing these beautiful birds with 20-foot wide wingspans, rainbow colored feathers, long necks. They look like a swan, but much bigger. And they approach all of you and then land in a circle around you to greet you. They're like 5 or 6 feet tall when they're standing on the ground. มีนกนะคะที่ขยายปีกเนี่ยคือเป็นสีรุ้งนะคะประมาณแบบดูเหมือน20ฟุตเลยนะคะแล้วสีของเขาเนี่ยเป็นสีรุ้งแล้วก็คอของเขาอะยาวเหมือนหงส์อะนะคะพวกเขาเนี่ยกำลังบินลงมาเพื่อมาทักทายเพราะพวกเขายืนเนี่ยความสูงประมาณ5-6ฟุต They have beautiful emerald green eyes and little red pupils, and they're just begin to talk with all of you, male and female. There's a male in front of each male human, and there's a female in front of each female, and they're speaking with vocal cords, and you are talking with them. นกตัวนี้นะคะดวงตาสีเขียวในตาตรงกลางน่ะสีแดงนะคะพวกเขามีทั้งหญิงทั้งชายเหมือนกันนะคะเขาก็มายืนแล้วก็คุยกันเหมือนกับใช้เสียงคุยกันนะคะ You can see now that you are an Atma hovering above this extraterrestrial human form, and they have Atmas hovering above the bird forms they're showing you. These are very evolved beings. You can't consider them birds or animals like people do on Earth. They are fellow beings, respected. คือนกเนี่ยเขาคุยกับ12คนที่ตรงนี้ที่มาด้วยกันเนี่ยนะคะซึ่งตอนเนี้ยน้องนายก็เห็นแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายตัวเองแล้วนกทั้งหมดเนี้ยจริงๆแล้วเราไม่ควรจะเรียกเขาว่านกนะคะเพราะเขาก็วิวัฒน์กันมากๆเลยนะคะเขาก็มีแอตมาอยู่เหนือร่างกายพวกเขา And you go up to one of these birds. It wraps its long neck around your body, up around your torso, and then looks at you. And you're looking into each other's eyes. It's a very beautiful experience. แล้วเหมือนกับน้องนายก็ไปกอดคอพวกเขานะคะแล้วเขาก็เหมือนใช้ปีกอะมากอดน้องนายแล้วต่างคนต่างก็มองเขาเรียกจ้องหน้ากันสบตากันนะคะสบตาสวยมาก What you're doing is sharing Atlas so that you can experience what it's like to be one of them and fly through the air, and they can experience what it's like to be one of you and ride in a spaceship. สิ่งที่กำลังทำกันอยู่นะคะก็คือน้องนายเนี่ยจะมีประสบการณ์ในการเป็นเหมือนกับเป็นนกเหมือนพวกเขาที่ไปบินได้นะคะแล้วพวกเขาเองก็คือแลกเปลี่ยนกันมาเป็นเหมือนมีร่างกายเหมือนน้องหมาแล้วก็มาอยู่บนยานเพื่อบินได้เหมือนกัน And you're out in space. Chantil and Tontil are standing beside you. They're still holding this thing up in front of your face. And then they ask you to put your hand on it. So you reach out and touch it with one of your hands that's made of energy, and it disintegrates and goes into the white golden light that surrounds us in space around Ambassador Turellian. และตอนนี้นะคะน้องนายก็ออกไปอยู่ที่ในอวกาศนะคะชอนจิลโทโนทิลบอกให้น้องนายเอามือหนึ่งอะวางบนไอ้ตัวแสงสีขาวเนี่ยนะคะแล้วมันแสงเนี่ยแล้วไอ้ตัว implant อันเนี้ยมันก็ค่อยสลายไปกลายเป็นแสงกลับไปยังทอร์เรียน
Now they're moving you around to the electromagnetic field that surrounds the atma you are. Out in space, and you're turning around and looking in toward it. There's this last secondary implant there. แล้วเขาก็พาน้องนายไปอีกอันหนึ่งนะคะไปที่ในสนามพลังงานที่อยู่รอบแอตมามีอยู่อีกอันหนึ่ง This time, they're placing their hands, his right hand and her left hand, are basically going underneath your right and left hand and moving you into this foot wide oval sphere and having you pull it out yourself out of the energy field. You're becoming part of the experience. ตอนนี้นะคะชอนทิวใช้มือขวาโทนทิวใช้มือซ้ายวางไว้ใต้มือของน้องนายแล้วก็พาน้องนายไปเอาตัว secondary implant ตัวนี้ออกมาจากสนามพลังงาน And then it's turned on, and you begin to see yourself walking along a long, yellow, golden, sandy beach. แล้วก็แปะให้น้องนายดูเนี่ยนะคะน้องนายก็เห็นตัวเองกำลังเดินอยู่บนชายหาดสีทองที่แบบอยู่เส้นทางยาวไกล The last planet you were on, the last thing that was in an implant, which was a good life, was on a planet where you lived about 150,000 years ago. เป็นดาวดวงที่ก่อนที่น้องนายจะมาเกิดบนโลกนะคะเมื่อประมาณดาวดวงนี้เมื่อประมาณ150,000 ปีก่อน You're walking along this luminous golden beach, and there's a turquoise glowing bay behind it, and a semicircular mountain range with blue stone and white snow capped peaks. The waterfalls coming down from the peaks are glowing. They're a greenish water that are glowing. น้องนายเหมือนกำลังเดินบนชายหาดสีทองนี้นะคะแล้วก็เป็นภูเขาเนาะแล้วมันเป็นเบย์เหมือนเป็นอ่าวที่มีน้ำแล้วก็มีแสงขึ้นมาแล้วก็มีน้ำตกลงมา There are several companions beside you. You look to be about 36. There's a young boy and a young girl beside you walking along this beach. ที่นี่นะคะน้องนายอายุประมาณ36 ปีแล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งยืนเดินอยู่ข้าง Past the golden sand out into this green, glowing ocean, you can see there's one big island offshore, and there's a series of 12 domes in jungle type growth inside on the landmass out on that island. ๆมองออกไปมันเป็นจริงๆแล้วมันก็คือทะเลนะคะมองออกไปตรงทะเลจะเห็นเกาะอยู่เกาะหนึ่งนะคะแล้วน่าจะเป็นอยู่12 เกาะนะแล้วตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นโดมอยู่ตรงกลางนะคะ This is a very blissful, happy life. Nothing wrong with it. No negative beings. This is also about halfway down another spiral arm of the Milky Way galaxy towards the galactic core. เป็นช่วงชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะตอนนั้นยังไม่มีbeing ฝ่ายไม่ดีเลยนะคะอยู่ในแขนหนึ่ง spiral arm อันหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับแกนกลางของกาแล็กซี You're all in sheer form-fitting bathing suits, like you would be on a day like this. You're not in a Galactic Alliance uniform here. It's like a vacation. ที่นี่นะคะเหมือนเป็นวันหยุดของน้องนายนะคะใส่เป็นชุดว่ายน้ำไม่ได้ใส่ชุดทำงานของกาแล็กติกนะคะเหมือนมาเที่ยวพักผ่อน On this world, it has three suns also that this planet circles. It's a trinary system. There's a big yellow sun, a smaller yellow sun, further out, a small red dwarf. ดาวดวงนี้ดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะดวงใหญ่สุดเป็นสีเหลืองดวงเล็กกว่าก็คือเป็นสีเหลืองส่วนดวงเล็กที่สุดเนี่ยเป็นดาวเหมือนกับดาวเคราะห์แคระเนี่ยเป็นสีแดง This was a planetary system over 600,000 years ago, before the, ดาว before the Galactic Alliance was formed. ดาวดวงนี้นะคะก็คืออยู่ในช่วงเวลาประมาณ600,000 ปีก่อนนะคะก่อนที่จะมีการจัดตั้งสภากาแล็กซีขึ้นมา It's called Soranus. ชื่อดาวโซรอนัส When we get closer to the galactic core of the Milky Way galaxy or any galaxy, the stars are binary or trinary. Most of the suns
or stars in the Milky Way galaxy are binary or trinary. That means there are two suns or three that planets orbit. ใน Milky Way Galaxy ของเรานะคะถ้าในบริเวณที่อยู่ใกล้ๆแกนกลางของกาแล็กซีเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วดวงดาวต่างๆระบบดวงดาวจะมีดวงอาทิตย์2หรือ3ดวง This is known by advanced scientists on Earth today from deeper equipment that went out into space that can see further than the Hubble Space Telescope. And they know that most of the suns and stars in our galaxy are binary or trinary, not like our one sun. ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ของโลกเรานะคะเขาใช้เครื่องมือที่ก้าวหน้าไปมากๆขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะเห็นระบบดาวอื่นได้เลยว่ามีดวงอาทิตย์เป็นระบบ2หรือ3ดวงไม่ได้มีเพียงแค่ดวงเดียวบนโลกเรา The nearest star to Earth is a binary sun system. Did you know that? อย่างดาวที่อยู่ใกล้โลกที่สุดเนี่ยนะคะเขาก็มีระบบดวงอาทิตย์2ดวงรู้หรือเปล่า People on Earth have been made to forget everything. They คน want บนโลกคนบนโลกถูกทำให้ลืมทุกอย่างเลยที่เราเคยรู้มา and then you're outside in space around Turellian, they're standing beside you, and you've และ got their hands under your hands, and they're asking you to simply send the hue into this last secondary implant. แล้วตอนนี้น้องนายก็ออกมายืนอยู่ในวงล้อมที่มีเทอร์เรียนยืนอยู่ตรงกลางนะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยก็คือมือยังอยู่ใต้มือน้องนายอยู่นะคะบอกให้น้องนายส่งฮิวไปที่ตัวแสงสีขาวนี้ And then you look up and see Satnam still up in space. There's a vortex opening above him. It goes to a place that has 6 snow-covered mountain peaks, a huge floating landmass. You can see it way up above him. There's energy coming down through him. It's through Turellian, out his thumbs. His thumbs are up, and it's producing a brighter hue around us. And it's that which is about to disintegrate this last secondary implant. น้องนายมองไปที่ซัดน้ำนะคะเหนือซัดน้ำขึ้นไปเราเห็นเป็นประตูมิติหรือ vortex นะคะตรงปลายของ vortex เราจะเห็นเป็นแถวนี้เขาเรียกนี่ทิวเขา6ลูกอยู่นะคะแล้วเราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองนี่แหละค่ะที่ส่งผ่านประตู vortex นี้มาที่ซัดน้ำส่งมาที่นิ้วโป้งของทอร์เรียนนะคะแล้วก็ที่คลุมพวกเราไว้แสงนี้แหละค่ะที่จะเป็นแสงที่มาทำให้ตัว implant ตัวนี้หายไป It's coming through his hands, through Shantiel and Tonaltiel, and through you. And then this thing disintegrates in front of you into little blue sparkles of light and vanishes. แสงนี้นะคะก็คือส่งผ่านมาอย่างนิ้วโป้งของทอร์เรียนทั้งสองข้างแล้วมายังมือของชอนชิวโทโนทิวแล้วมายังผ่านมายังมือเรานะคะแล้วไอตัววงรีที่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะกลายเป็นแสงสีน้ำเงินเล็กๆแล้วก็หายไป Just 3 episodes in your very ancient past. นี่ก็คือเป็นช่วงชีวิตในอดีตนะคะที่เพิ่งนานมามากแล้วของน้องนาย Good lives, all of them. Long lives, not like on Earth. เป็นช่วงชีวิตที่ดีนะคะที่ยาวนานที่ไม่ใช่ชีวิตบนโลก The implants were negative, terrorizing, like an artificial hologram that says you'll be eaten alive or killed or tortured if you remember this stuff. That's gone. ไอตัว implant นะคะเป็นโปรแกรมที่บอกว่าจะถูกฆ่าตายจะถูกกินทั้งเป็นนะคะตอนนี้ถูกเอาออกไปแล้ว The primary implant cannot be removed at this time. ตัว primary implant ตัวนี้ยังไม่สามารถเอาออกได้ And you're standing there in this young 36-year-old body, looking at the atma you are, and you can see there's a pyramid on top of the north pole of the energy outside the atma, and one pointing downward below it. Those are turned off. Those contain an actual experience of your torture and death before you were compelled to be born on earth with no memory. It takes some time to be developed towards being able to see what's in that one. น้องนายใช้ร่างกายทางพลังงานมองไปที่สนามพลังงานรอบแอตมานะคะตรงด้านเหนือกับด้านใต้จะเห็นเป็นพีระมิดเนี่ยด้านเหนือเนี่ยนะคะก็คือว่ามันเป็นยอดแหลมขึ้นส่วนด้านใต้ก็คือยอดแทงลงไอ้ตัวตอนนี้ตัว implant ตัวเนี้ยถูกปิดลงนะคะ As you move forward, sending out the hue every night for maybe 5 or 10 minutes before you go to bed,
Ask for assistance from some of the beings that you were introduced to here, and they'll help you every night. And then there will come a time when you will be able to see what's in that primary implant, and it will become just a memory and no longer influence you. ทุกคืนก่อนนอนนะคะน้องนายส่งฮิวออกไปประมาณสัก5 ถึง 10นาทีนะคะแล้วขอให้บีอิงต่างๆที่อยู่ในการออก journey ในวันเนี้ยมาช่วยเหลือน้องนายจนวันหนึ่งที่น้องนายจะไปเห็นประสบการณ์ที่อยู่ที่ primary implant เพื่อที่จะทำให้ไม่มีผลอะไรกับตัวเราต่อไป Secondary implants can never be implanted in you again. The energy coming down from the upper realities above the void are bringing with it a certain wisdom so that as you acquire remembering who you are, you will not be vulnerable to be attacked again in this way. น้องนายจะไม่มีอะไรมาฝังตัวที่จะimplant ให้น้องนายอีกได้แล้วนะคะเพราะพลังงานแสงสีขาวทองที่ส่องมาจากด้านที่ upper world เนี่ยนะคะมาเพื่อมาทำให้น้องนายได้รับความฉลาดและปัญญาทำให้น้องนายจะไม่ถูกฝังด้วย implant ต่อไป When you cross paths with the omnipresent hue, which sounds like rumbling thunder out here in space, no lightning, but it's gentle, it's everywhere, and it's uplifting. เมื่อน้องนายได้เชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวนะคะหรือได้พบกับพลังงานฮิวแล้วเนี่ยที่เป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องเนี่ยนะคะนั่นคือเป็นเสียงของการที่ทำให้เราเนี่ยมีพลังงานได้ปรับสูงขึ้น And when you cross paths with the hue in this way, it's one way, it's permanent. It cannot be reversed. เมื่อน้องนายได้พบกับฮิวหรือเชื่อมต่อกับฮิวแบบนี้นะคะมันมีเพียงทางเดียวนะคะเราไม่สามารถจะย้อนกลับไปเหมือนเดิมได้ Then you find yourself hovering above your body back on earth, and Chantiel and Tontiel are still beside you. ตอนนี้นะคะน้องนายก็กลับมาที่บรรยากาศที่ของโลกของเรานะคะก็ยังเห็นชอนจิวทอนฮิวอยู่ข้าง The white golden light coming down through the ceiling, through you as an Atma, through the form that's flawless, about 36, and down into your physical body, is moving through that electromagnetic field that surrounds your body. And it's going out into space, and eventually it goes to the white core, the axis of the galaxy, and goes back up it, back to source itself. ๆพลังงานแสงสีขาวทองนี้ส่องตรงผ่านมายังน้องนายที่รออยู่ที่แวนห้องตอนนี้นะคะส่งมายังร่างกายและสนามพลังงานรอบร่างกายแล้วส่งออกไปนอกโลกไปยังแกนกลางของกาแล็กซีก็เป็นลำแสงขึ้นไปยังพระผู้สร้าง Our purpose for existing as Atmas is there's only one answer. We exist to one day be trustworthy co-creators with the source behind all life. That is our purpose for existing. จุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของแอตมานะคะก็คือการร่วมสร้างอย่างสร้างสรรค์และน่าเชื่อใจได้กับพระผู้สร้าง Once this wakes up in you, it cannot be reversed. เมื่อน้องนายได้ยอมรับตรงจุดนี้แล้วนะคะมันก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลง It goes through you for your benefit, but also on its way for the benefit of others. พลังงานนี้นะคะก็คือส่งตรงมาถึงน้องอย่างน้องนายเพื่อประโยชน์ของน้องนายและส่งออกไปเพื่อประโยชน์ของคนอื่นด้วย Now, when you're ready, open your eyes, and we're เมื่อ back. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That's your secondary implant removal journey. นั่นคือประสบการณ์การ remove implant ของน้องนาย A bit more than you ค่ะ expected, I think. บอกว่าอาจจะเหนือความคาดหมายคาดหวังของน้องนายไปเลยเนาะ ค่ะ Now you at least have a knowledge of that you were something much more long ago than you are now, and you're returning to that. ตอนนี้น้องนายก็ได้รู้แล้วนะคะว่าก่อนหน้าเนี้ยน้องนายก็เป็นอะไรที่วิวัฒน์กว่าตอนเนี้ยนะคะตอนนี้น้องนายกำลังจะกลับไปสู่การเป็นตัวตนแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง You will get a copy of this recording from Perry, and then it's up to you when if you want this public for the YouTube for others to see or private. เดี๋ยวพี่จะส่งบันทึกไปให้แต่นี่น้องนายให้ลง YouTube ไหมคะให้ลูกพี่ลงช่องไหม อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ Yes we can put it for public Okay, then I want to wish you great good journeys and onward and upward. ขอให้มีการเดินทางเดินหน้าและกลับบ้านไปนะคะอย่างดีด้วยความปรารถนาดี ขอบคุณมากค่ะ We are doing more group journeys, and we're going to begin sometime. We're going to begin fairly soon guided secondary implant group journeys as well. So a lot more people can benefit from this.
เดี๋ยวเราก็จะมีการออกกรุ๊ปเจอร์นี่กันนะคะแล้วเราก็จะมีการทำ remove implant แบบกลุ่มนะคะเพื่อที่จะช่วยคนจำนวนได้มากกว่า When we มากขึ้น when we do the secondary implant group journeys, I won't be able to spend the time showing people 3 of their lives like this. They're your lives. They were good lives, hidden from you by negative implants. เวลาที่เรามีการ remove implant ให้แบบกลุ่มเนี่ยนะคะเราก็จะไม่สามารถแสดงให้แต่ละคนเห็นชีวิต3ชีวิตอย่างของน้องนายได้นะคะซึ่งเป็นช่วงชีวิตที่ดีๆทั้งนั้นเลย You're going to find that you have a higher IQ in the next few days. You're more intelligent. The secondary implants are gone. You have a choice to turn off fear of the present or future, which is coming from a primary implant. You'll find that you have the ability to either indulge in it or turn away from it. Just send the hue into it and it will shut it off. 2-3 วันน้องนายจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเอง IQ มากขึ้นฉลาดมากขึ้นเนี่ยนะคะและตอนนี้น้องนายเองมีความสามารถที่จะควบคุมเวลาที่เรามีความกลัวเกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะไม่ไปสนใจมันได้นะคะเราเลือกที่จะไม่สนใจมันได้เพื่อเป็นการปิดตัว primary implant ไม่ให้ทำงาน If fear of the present or future comes up in you, turn away. Look at a hummingbird. Look at a waterfall. Take a big breath and say, ah, phooey, and the thing will shut off. ถ้าเกิดว่าเรามีความกลัวเกิดขึ้นหรือความกังวลเกิดขึ้นนะคะเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันให้เราไปดูนกดูน้ำดูต้นไม้แทนนะคะเพื่อเป็นการปิดตัว primary implant ไม่ให้ทำงานไม่ให้เกิดความกลัวต่อไป This was longer than I expected, but necessary. เดือนนี้ก็คือนานกว่าที่สกอตคาดเอาไว้นะคะแต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่มันต้องเป็นแบบ I will stop the recording now.